tambago sulfat nan diikek samo raksa, ndak bisa mamantulkan cahaya. Cincin tadi tu bisa mambuek urang mailang. Cincin tu harus diagiahan ka pamarintah. Ndak buliah barado ka tangan urang yang salah. Bahayo. Tolong agiahan se cincin tu elok. Faisal, agiahan cincin tu elok. Cincin ko mandat lo dari profesor. Cincin ko ndak akan den agiahan.